Demam, batuk, pilek itu kalau dulu itu penyakit tahunan ya. Misalnya musimnya berganti dari musim kemarau ke musim penghujan kayak gitu ya. Atau dari musim penghujan menuju ke musim kemarau kayak gitu ya. Tapi kalau sekarang kok hampir tiap bulan orang pada ngerasain demam, batuk, pilek dan sebagainya kayak gitu ya. Ini ada yang sama ada yang sama nggak ini ngerasainnya tiap bulan kayak gitu ya? Kalau saya tiap bulan itu kejatah satu kali guys. Udah saya ini apa? Udah saya kasih notes ya dari bulan apa itu dulu Juni, Juli, Agustus, September ini Oktober saya juga udah meriang lagi nih guys. Gimana guys? Ada yang sama nggak ini? Kok jadi aneh seperti ini ya?